Qhov no kuv yuav piav ib zaj dab neeg rau peb niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom tub ntxhais hluas thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws mloog ua ke. Tej zaum muaj qee leej nej ho twb muab piav piav lawm los qhov no txhob xav li cas, ib leeg kuj tshooj ib los, ib leeg kuj tshem ib los. Yog li ntawd kuv yuav rov qab piav zaj dab neeg no txuas ntxiv thiab. Thaum ub ces muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug lauj, sib sib hlub ces sib tham tau muaj ib lub xyoos ob lub xyoos lauj, sib tso tsis tau tseg ces nkawd kuj txiav txim siab sib yuav los ua niam txiv. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd tseem yog hluas nkauj hluas nraug, ces muaj ib hnub muaj ib hmo, tus hluas nraug mus tham tus hluas nkauj na has ua cas mus txog ntawm tus hluas nkauj lub phab ntsa, ces tus hluas nraug tseem mus pom ib tug kum zaug nkag kuj klaus kuj klaus ntawm tus hluas nkauj lub phab ntsa. Ces tus hluas nraug kuj tsis xav li cas li thiab, tab sis mas nkawd kuj sib yuav los ua niam txiv tau muaj ib tog xyoo, ces nkawd kuj muaj ib tug me nyuam rau hauv plab. Tus me nyuam twb muaj 6 hli los yog 7 hli twb pom pom tas zog lawm na. Ces lub sij hawm uas nkawd tus me nyuam muaj 6 hli 7 hli ntawd ces yog lub niag sij hawm txiv lwm tsib sia sia thiab cog cog nplej ntawd no na. Ces ua cas nkawd mus pib cog nplej, nyuam qhuav mus pib them teb kawg nkaus pib cog nplej xwb ces cas tus niam tseem pib nroo mob lauj. Ces tus niam tseem pib nroo rau tus txiv hais tias, Ab, koj txiv, ua cas zoo li hnub no es kuv mob mob taub hau thiab zoo li kuv ib ce tshee tshee es tsam kuv ho yuav tsis zoo neej, es tsam ib chim tsis muaj leej twg nrog koj cog nplej ne koj txiv. No ces tus txiv tseem hais tias, Koj niam, koj hais dab tsi li koj? Tej zaum tshav kub kub koj cev tsis tab seeb es koj qaug tshav ntuj xwb, txhob hais li koj. No ces hnub ntawd nkawd kuj cog ib hnub nplej los txog tsev. Hmo ntawd pw ib hmos ces tus poj niam tseem pib kub lauj, kub ib hmos txog sia ib hmos ces kaj ntug ces tus poj niam txawm sawv tsis taus lawm lauj. Ces tus txiv sawv los ua tshais laib ua tau ib lauj kaub kua dis pub rau tus poj niam noj tag, ces tus txiv ua ib siab rov qab mus khee nplej cog. Ces tus txiv mus cog nplej tau plaub tsib hnub, ho tus poj niam nyob hauv tsev tau plaub tsib hnub los tus poj niam yeej tsis zoo li lauj. Ces tus txiv los zov tus poj niam tau muaj ib tog hli kiag, tus poj niam mob tau muaj ib tog hli, ces tus poj niam twb yuag yuag daj daj ntseg tas zog lauj. Ces cov nplej twb ho pib fab lawm thiab. Tab sis mas lub sij hawm thaum uas tus poj niam mob ntawd ces cas aub pheej tom tom ncig zos tas zog no na. Ces tus poj niam ntawd mas twb yog muaj poj ntxoog los yuj thiab yuav los coj mus ua poj ntxoog tus poj niam no na. Ces lub sij hawm ntawd thaum nkawd tseem yog hluas nkauj hluas nraug, ces poj ntxoog twb yeej ho los haub thiab los tham tau thaum ntawd. Thaum uas tus hluas nraug pom ib tug kum zaug nkag kuj klaus ntawm phab ntsa ces twb yog poj ntxoog los haub thiab los tham lawm thiab no na. Ces tus poj niam mob tau ib tog hli lauj. Ces no muaj ib tag kis muaj ib hmo, ces qaib qua laws xwb ces ua cas tus poj niam txawm sib sawv los phov twm phov tais mus nqa dej cub mov cheb vaj cheb tsev ua hauj lwm nkig nkig nkhoos nkhoos, ntxuav twg tag diav nkig nkhlig nkhlaj nkhlaj lauj. Ces kaj ntug kiag xwb ces Tus txiv yeej tsis sawv kiag, tus txiv tias, Ab, kuv tus poj niam no tau muaj ib tog hli no twb sawv tsis taus, ua li cas tag kis no es nws ho yuav sawv los mus ua tshais ne no na. Ces tus txiv thaj niam sawv kiag lauj, mloog seb tus poj niam yuav ua li cas no ces tus poj niam twb sawv los cub mov, pub qaib pub npua tag, ntxuav tais diav tag, cheb vaj cheb tsev dub lug, tus poj niam twb rau tau mov ncho lug tib si. Tus poj niam mam mus tsa tias, Koj txiv, sawv los noj tshais es hnub no wb yuav mus xauj nplej seb tsam ib me chim ntev ntev no nplej fab fab lawm es yog fab no ces wb yuav mus dob nroj koj txiv. No ces tus txiv lub ncauj tsis hais los siab yeej yau rwg hais tias, Ab, ua cas kuv tus poj niam no es yuav txawv tag npaum. Tsa hlo qhov muag saib ua cas tus poj niam twb los ntim tau ib ce zam Hmoob, hnav tau ib ce zam ib yam li yuav mus ua tshoob. Ces tus txiv lub ncauj tsis hais los lub siab yau rwg hais tias, Ua cas kuv tus poj niam yuav txawv tag npaum no lauj? No ces tus txiv lub ncauj tsis hais los yeej ntshai tas zog li lauj. Ces nkawd los noj mov tsuag tsuag xwb ces tus poj niam ntim tsuag tsuag mov rau hauv lauj kaub ces tus poj niam xub tsau no na. Ces tus txiv tsau kiag ces tus poj niam twb ntim tau mov, ntim tau khoom, lauj kaub tais diav rau kawm tag ces tus txiv noj mov tsau ces tus poj niam ntsaig tsuag tsuag mov cia. Ces tus poj niam hais li no, Koj txiv, hnub no wb mus xauj nplej os, tsam nplej ntev ntev no es wb daim nplej fab fab lawm wb mus xauj nplej no. Ces tus txiv tseem hais li no, Koj niam, koj twb tsis zoo neej es koj nyuam qhuav sawv tag kis no xwb ces koj tsis mus koj nyob ib hnub ob hnub tom ntej no, yog hais tias koj zoo tiag tiag lawm no ces wb mam li mus yeej tsis lig os. Yog koj txhawj txhawj daim nplej no ces kuv mam li mus xwb los yeej tau kawg. No ces tus poj niam tsis kam li lauj, li cas los li tus poj niam yuav mus xauj daim nplej xwb xwb li no lauj. Ces tus txiv hais pes tsawg los tus poj niam yuav mus, hais pes tsawg los tus poj niam yuav mus nkaus li xwb lauj. Ua no ces tus txiv cheem pes tsawg los tus poj niam yuav mus xwb tsis kam nyob li. Ces tus txiv hais tias, Koj niam, koj nyuam qhuav zoo xwb kuv lub siab tsis kheev tseg koj mus, tab sis mas yog koj yuav mus los mus, kuv txhawj txhawj koj li ces mus los mus no ces ob niam txiv tseem mus tom teb no na. Ces mus txog pem tom ib nrab kev os, Hmoob cov qub teb tseem loj tsawv, cov quav nplej tseem daj daj vog. Ces ua cas tus txiv twb tsis nco qab saib, niaj hnub mus ua teb txhawj txhawj thiab nyuaj nyuaj siab ces ntsia ntsoov txoj kev mus tom teb los los ntsia ntsoov txoj kev los tsev xwb. Ces yeej tsis nco qab xam qab kev qaum kev li, tab sis mus txog qhov ntawd ces tus poj niam tseem hais li no, Ob, koj txiv, muaj ib tsob txiv lwm tsib siav siav nyob nram qab ke nrad es kuv mob mob tau muaj ib tog hli no, kuv nqhis nqhis txiv lwm tsib, wb so qhov no es koj mus de tsob txiv lwm tsib nrad ob peb ris los rau kuv noj tso wb mam li mus xauj nplej. No ces tus txiv tig loo los tus txiv tseem hais tias, Koj niam, koj nyuam qhuav zoo xwb ces tsis de rau koj noj, yog hais tias ob peb hnub tom ntej no nyaj tsob txiv tsis tau dua, yog koj zoo tiag tiag lawm kuv mam li mus de rau koj noj yeej tsis tau lig os. Ces tus poj niam zaum ntua ntawm qaum kev, tus poj niam tsis kam mus li lauj. Tus poj niam tseem hais tias, Koj txiv, li cas los li koj yuav tsum de kom tau tsob txiv lwm tsib nrad rau kuv noj xwb mas kuv thiaj li zoo siab nrog koj mus tom teb. Yog koj tsis de tsob txiv lwm tsib nrad rau kuv noj ces kuv zaum qhov no ntsia tsob txiv lwm tsib nrad, tsev los kuv tsis mus, teb los kuv tsis mus, kuv yuav zaum qhov no. No ces tus txiv hais tsis tau tus poj niam rov thiab hais tsis tau tus poj niam mus tom daim nplej li thiab lauj. Ces tus txiv xav zoj, Ab, yog taij npaum no los ua kua muag poob dawb vog rau tus txiv thiab ces tus txiv ho hlub hlub thiab ces tus txiv ua ib siab mus de tsob txiv lwm tsib. Ces tus txiv tij lias rau nram tsob txiv lwm tsib nce tsuag tsuag nto plaws saum cov ceg lwm tsib, tig kiag rov qab los rau pem tus poj niam na has ua cas ob tug poj ntxoog me me qaiv tseem tab tom los muab nws tus poj niam mooj tsaug tsaug zog lawm ces muab nws tus poj niam hle tsuag tsuag ris tsho no na. Ces nws ntsia twj ywm ces ob tug poj ntxoog muab nws tus poj niam hle tsuag tsuag cov ris tsho zam Hmoob ntawd, muab tus poj niam nqa kiag rau tom nim no ua lub pawg nplej, Hmoob lub qub pawg nplej pw tib tug liab qab ploog daj ntxiag rau tod, muaj ib plab me nyuam su nphoob rau pw rau tod. Ces ob tug poj ntxoog tij lias rov qab los txog kiag ntawm tus poj niam qhov chaw zaum ces ib tug poj ntxoog cia li zaum kiag ntawm tus poj niam qhov chaw. Ces ib tug poj ntxoog muab cov ris tsho ntawd vam tsuag tsuag ib tug poj ntxoog, vam tsuag tsuag tau nkaus ces tus poj ntxoog ntawd tib npua tus poj ntxoog taub hau. Ces nws tig kiag ntsia tom nws tus poj niam, nws tus poj niam pw tib tug dab ntxiag tom lub tshav nplej, tig kiag ntsia tus poj ntxoog ua cas yog nkaus nws tus poj niam lawm thiab lauj. Ntsia tom lub tshav nplej los tus poj niam pw dab ntxiag tod, ntsia ntawm qhov chaw ntawd los tus poj niam pw dab ntxiag ntawd lauj. Ua no ces tus txiv chim siab ceev dhau lawm, tus txiv nce kiag saum toj dam kiag tau ib re txiv lwm tsib nqis kiag los txog ntua. Ces muab kiag rau tus poj ntxoog ntawd noj, muab kiag rau nws tus poj niam ntawd noj ces nws yeej paub hais tias poj ntxoog los mooj muab nws tus poj niam nqa rau tom lub pawg nplej tod lawm no na. Ces muab kiag txiv lwm tsib rau noj ces tus poj ntxoog tseem hais li no, Ab koj txiv, cas zoo li kuv ho cia li tsis xav noj lawm thiab no. Ces tus txiv tseem hais li no, Koj niam, yog tsis xav noj lawm ces wb mus tom teb os no. Ces tus poj ntxoog ntawd tseem teb rau tus txiv hais tias, Ab koj txiv, cas zoo li kuv cia li tsis muaj zog lawm es wb so ib teg no seb kuv puas muaj zog tso wb mam li mus tom teb, wb mus tsis tau no ces wb rov qab mus tsev os. Hais li ntawd rau tus txiv. Ces tus txiv daws kiag tau tus txiv txoj siv, zawm kiag tus poj ntxoog qhov tso kho kho. Tus txiv tib ntiag tus poj ntxoog sawv tsees. Tus txiv tseem hais li no, Koj tus ntsej muag ntawm koj twb tsis yog kuv tus poj niam lawm los sav, koj yog poj ntxoog xwb, ua cas koj ho muab kuv tus poj niam rau qhov twg lawm no. Ces tus poj ntxoog cas hais li no rau tus txiv thiab, Ab koj txiv, koj hais dab tsi li koj na? Ib sim niam txiv es, ua cas twb tsis hnov koj hais li no rau kuv thiab? Ua li cas hnub no es koj xav li cas koj ua li no rau kuv na koj txiv no. Ces tus poj ntxoog hais li no ces tus txiv neej hais tias, tus txiv hais tias, Koj tus poj ntxoog ntawm koj, koj tseem yuav hais li no rau kuv thiab? Kuv tus poj niam neb twb muab nqa mus rau tom lub tshav nplej tod lawm na. Neb cia li tsa kom tau kuv tus poj niam sawv ces kuv tso koj xwb, ho tsa tsis tau kuv tus poj niam ces kuv muab koj tua kiag qhov no xwb. Ces muab tus poj ntxoog ntiag ua lwj ua liam mus txog ntua tod. Ces nws tus poj niam pw tib tug dab ntxiag tom lub tshav nplej tod no na. Ces nws ua heev heev rau tus poj ntxoog kom tus poj ntxoog cia li tsa kom tau tus poj niam xwb. Yog tsa tsis tau ces nws muab tus poj ntxoog tua kiag no ces tus poj ntxoog ua tsis tau cas lauj, nws rho los riam yuav muab poj ntxoog hno lauj no ces poj ntxoog saib tsis tau ces poj ntxoog nti kiag peb tawb qaub ncaug rau poj ntxoog sab tes, npuaj npuaj tus poj niam lub taub hau, nti kiag peb tawb qaub ncaug rau poj ntxoog sab tes, npuaj npuaj tus poj niam sab ko taw, ua peb lwm tag nrho ces tus poj niam ntsais ntsais muag lawm ntag no na, ntsais ntsais muag lawm ces tus txiv tseem tig mus hais tus poj niam hais tias, Koj niam, koj los pw dab tsi qhov no? Ua li cas koj ho los pw qhov no, liab qab ploog pw qhov no? No ces tus poj niam tseem teb tus txiv tias, Ab koj txiv, xyov as, kuv yeej tsis nco qab li as, ua cas tos nco ces kuv cia zoo no lawm xwb. Es ua cas koj hais li koj rau kuv no ces tus txiv tseem tig rov qab los hais tus poj ntxoog tias, Kuv twb hais tias neb muab kuv tus poj niam mooj qhov no lawm xwb, neb txawm tsa tau kuv tus poj niam los kuv yuav tsum muab koj tua kiag xwb. Tig hlo los rau tus poj ntxoog ua cas hov tsis yog tus poj niam li qub lauj. Thaum tus poj ntxoog ntawd tsa tus poj niam sawv ces tus txiv tsis nco qab saib tab sis mas tig rov qab los ces tib tug ntsej muag xiav lus tuaj tuaj plaub ho, ua cas qhov muag nyob puag saum tiaj hau, qhov ncauj los nyob puag saum tiaj hau, ntsia ntsoov puag saum ntuj xwb lauj. Ces thaum ntawd ces tus txiv hais lus los tsis teb li lauj, hais lus los tsis teb li lauj, rho los riam yuav muab tua los tsis teb li lauj. Ua no ces tus txiv muab tus poj ntxoog ntawd cab kiag los txog ntua tom tus poj niam qhov chaw, ces kom tus poj niam hnav ris tsho no ces tus poj niam hnav tsuag tsuag cov ris tsho ces tseg ib txoj siv, tseg ib txoj siv os sia ntawd txuas kiag txoj siv kom tus poj niam ev lub kawm ua ntej. Tus txiv cab tus poj ntxoog ntawd lawv qab los txog ntua tom zos muab tus poj ntxoog khi kiag hu tag nrho ib zaug tuaj noog kiag tus poj ntxoog ntawd. Tus hluas los noog, tus laus los noog, poj niam los noog, txiv neej los noog ces poj ntxoog yeej tsis teb ib lo lus li lauj. Ces cov laus hais tias kom cia li muab tus poj ntxoog ntawd tua thiab hlais no xwb. Ces hlais ib daig zuj zus noog no poj ntxoog yeej tsis teb li ces hlais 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 tus poj ntxoog cov nqaij tag nrho, poj ntxoog yeej tsis teb li ces ua kua muag poob dawb vog xwb ces lawv muab tus poj ntxoog ntawd hlais hlais cov nqaij tag nrho, poj ntxoog tuag kiag. Ces lawv muab tus poj ntxoog ntawd lub paum hlais kiag rau tus poj niam coj, ces tus poj niam txawm cia li zoo los laus ces yeej tsis muaj mob li lawm ces nkawd rov qab los ua niam txiv li qub. Ces nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no kuj yog ua tsov ua rog ntawm poj ntxoog los thiaj li tau rov qab los ua txij ua nkawm nawb ib tsoom phooj ywg. Nco ntsoov hais tias ua niam txiv nyob yuav tsum sib sib hlub na. Ces zaj dab neeg kuv piav no los xaus li no lawm xwb ib tsoom phooj ywg.